dans edeceğim. Ama gitme lütfen. Tamam. Türkçe değil mi? Ne istersen. Tamam. Belki de dilinden bu şarkı düşmez. Dilin söylese de gönlüm hissetmez. Bararararım. Bir tek dile benim için fark etmez. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bunu sana yazdığımı bilmezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrı, sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Kimse dolduramaz inan yerini, bu şarkıda aşkımızın Muhteşem. yerini. Hiç düşünme Mecnun'un delini, bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bunu sana yazdığımı bilmezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrı, sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bir tek Yemin ederim bravo. var, mutlu ol yeter. Ne oldun sen ya? Bizi kandırdın. Ya, muhteşemdi sesin. O saçına ne yaptın? Gidiyor. Her şey gidiyor şarkıyla beraber her şey gidiyor. Sen bizi kandırdın. Kandırdım. Bir daha o haline dönsene. Bir daha dönsene harbiden. Hemen dur. Seni muhteşem değil. Gel sana bir şiir yapayım mı şiir? Ya seni öldürürüm. Ne yaptın? Çabuk söyle. Bitti. Gitmedi. Ağzında. Yok ben aslında ne yapayım? Yok. Hadi bir tane daha şarkı söyle. Bak. Sesin bravo, çok güzeldi. Sana inanmıyorum. İnanmıyorsan inanma. Sen ne işle ilgileniyorsun? Hurdacı, eskici, 5 milyon. Gel, 5 milyon. 5 milyon. Yalancı. Yalan söylüyorum. Bir düzgün konuş. Tamam. Nasılsınız? Çıkart dişlerini, saçını. Bir öpücük var çıkarırım. Hayır. Bir öpücük. Hayır. Yarım öpücük. En sevdiğim şarkı sana söyleyeyim mi? Lütfen. En sevdiğim şarkı ne? Dur. Ben çok şaşkınım şu an. Neden saçların beyazlanmış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var? Neden saçların beyazlanmış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanelerdesin, yaşamaya küstürüp bitiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanelerdesin, yaşamaya küstürüp bitiren mi var? Pararara, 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 pararara.
O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar ben deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım, bu dünyaya ben niye geldim? Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım, bu dünyaya ben niye geldim? Ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime gelme istemem. İnim inim ölme istemem. İnim inim ölme istemem. Vallahi istemem.